Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Galacia Kapitulo 5, versikulo 26. Di tay kumaagpalangguad, wano agpipinasakit, wano agiinnapal. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Apay kasta ti kawas mo, Nelly. Kas ka lang makiseminar mo. Adda training ko iti sentro ita. Training para iti anya. No kasano ti agaramid iti cake kan tinapay. Anya? Kaya't kumati makaadal. Tapno adamat aramidak iti balay no sa anak abisi. Anya kumati ammom nga no may papan iti kakasta abanag. Iso nga rod nga agad adalak, tawan pa'y amok. Agpasuro ako makan ka. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Ano matitarpolin bakit? Ipaskil ko iti gate tayo. Tapno makita dagiti kalugaran nga agar aramid akmutan iti cake. Sa anak pa'y nga expert. Ngam isupay mo't ano, ada agorder. Ay na, mabalin mo't nga ipost mo iti Facebook bakit? Adamat lang ang impose ko. Nga may mayat lata no ada tarpulin. Ta saan mo't nga amin akalugaran tayo kat ada FB na. Kan saan ko mo't ida a friend amin. Sa bagay mo't kit di ah. Ay, lakay. Kasaritam to man ti kumparem. Ta iaramidan na kiti tarpulin. Mano ay ati budget mo? Ken, anya asize ti paramid ko. Damagang to pa'y ti price da. Tagpili ak. Awan dan sa mo ti balay da ita. Di kasaritam inton maranaam. Sa anak mo't nga agap apura. Makapaasar mo't dadya, Nelly. Apay ayan ni Nelly. Anya ayat inaramid na di mo magustuhan. Nakita ti post na iti Facebook. Agar aramid mo't gaya man iti cake. Wen. Nakitak matlaang titarpulain iti gitda. Makapaasar talaga. Agtutulad dadya babae. Kasta talaga tinegosyo, anak ko. Ay awanin maksayanan ti customer ko no kasta tatang. Depende latta kadag iti kalugaran tayaw. No asino ti kayat di apagpaaramidan. Anya kumangay ti amo ni Nelly. Kat starter pa ilaang dayjay. Saan akas kanyak nga expert? Maday ti kasta panagsasao, anak ko. Di mo ipagarop analaing ka ngam ti pada matao. Urayam asabali a tao, ti mangibaga analaing ka. Anya ti aramidam dito'y pwesto. Kaya't ko lang makita dagiti design ti inaramid mo a cake. Magustuak kami dagiti designs mo kat. Siyempre, adayomot ngamin ang nalalaingak ngam sika. Wen, amok mo't dayta. Saan ko nga ilibak? Iso nga rod nga imayak. Ta, kaya't ko ti makaadal kan ka. No saan ka matlagayam agumatang pumanaw kan? Mabalin ka di picturak ti cake nga inaramid mo. Ay sana! Sana mabalin. Naglalaing nga amon ngay. Oo, sige. No, di mo kayat. Okay lang. Maawatak mo't kit di. Pumanaw kan iti sangok. Di mo dadaalan taldaw ko. Ada akong lakay. Ne, nag-aawid ka matadagos bakit? Kunak man nagpaisuro ka kini Cleofe. Kuwang amin lakay. Nakalukat ti pwesto na itay lima ba sa kiti ayanda ah. Wrong timing ak lakay. Oh, kasanumot arong timing ka. Busy mo't ngamin. Ado ti order na. Day talagang agpaiso. Nakababain mo't ano taktakam di tao. Wan nga rod. Isa nagawid aklaangan Agbuyak latan iti YouTube. Ay kituanan ala, agrubwatak mo't taado pa iti maarami di talon. Agan-anad ka lakay. Wen, katnay, mangal daw kan tumot dita. Imuna akon anangan itay. Anya ti masapol mo? Nabasak ti post mo iti Facebook.
Agar aramid ka gaya man iti cake. Wen, ngam simple lang ti disenyo a kabaalak nga aramidan. Ta sa anak pa nga expert. Mm. Kastoy a disenyo kuma. Ah, mabalin mo't. Para ka diday ta kanina na Silvia? Wen. Birthday na ngamin inton Martes. Anya size ti kayat mo? Mabalin a makita ti price list mo? Sige. Adto'y ti listaan. Agpili ka no anya size ti kayat mo. Adamot lang ang presyo na dita. Ket, daytoy latta nga ruden Angam, surutem ti disenyo nga impakita ken ka itay. When ano iso ti kayat mo? Isend mo lang kanya. Tapno ada pagbasarak. Okay, sending. Ken dumawat ak kumamot iti down payment Tapno sigurado nga alaem. Uray sa nga ribo laeng. Mabalinan. An-anwam takik ngar aramidem bakit? Order da daytoy lakay. Ha? Ada nag-order kan bakit? Adda, ni Vincent nga'y ang manicurista. Ay kit nasaya at mat nga rod ano kasta. Saan asayang ti inadal mo? Wan nga rod lakay. Sapay la ko matatuloy-tuloyan daytoy. Numayat ti produktom, sigurado nga umado ti customer mo. Ay, sapay la ko mga rod. Kahit anyamat nga iti inlutom asidaan ta. Adda pa'y nabatian nateng. Ay, ala, day talang nga rodan ti sidaak bakit? Adda dilata di tano kayat mo. Si kamot ti makamu nga agaoy iti kanama. Takas makita mo't. Busy aktitoy. Ado yan ti cake nga order mo. Ay na, agyaman aklaunay Ay na! Magusto aklaunay ti disenyo ti cake nga inaramid mo, Nelly. Day talaang tinabaalak. Ay na, mayat met. Nasurutam ti disenyo, ken kulay akayat ni nanang. Sigurado ka Wan! Ay na, irekomendakan to kadagiti am-amok. Ay na, agyaman na klaunay, Vincent. Ay, hun gayam. At titibayad ko ang mga numalipata. Thank you. Inton maminsan tumanan Okay. Agpaarami dak tumanen no adda budget. Cake samot dayta, Vincent. Kay nga agpaiso, apay ka di manang. Nangalaam iti dayta a cake. In-order ko akin ni Nelly. Apay ani Nelly pay laeng nga itinagordaram. Adda ka di parikot? Adayo ang nalalaingak ngam iti dayjay a babae. Ay, kwa manang. Starter pay laeng dayjay. Pagpraktisan na laeng dagiti order siyo. Mayat mo ti order kong inaramid na, manang. No siyak tinagordaram, saan laeng akasta tinagbalinan na. Napimpintas pay kuma. Inton maminsan tulaangan, manang. Naka-order kami matan. Ay, unay ang tikas nga ugalim, Clove. Ni, apay man ang tatang. Nangagkaw tinagsaritaan yo ka ni Vincent itay. Kat anya ko maitano nangagyo. Umapal ka kaninelean niya. No, anya ko mga iti apalak iti dayja Nelly. No saan ka nga umapal kan kwa na? Apay asang kaibagam nga starter laeng. Bidot tinangagyo tatang. Apay ngamin nga ikanyo iti dakas akay papanan tinangagyo. Hey, sanak atuleng. Di ka kadi makonsensya iti kastang ar-aramidam. Awan tiga po na tapno makonsensya ak tatang. Ay, jak amukan ka. Kinatangsit mo kit di dayta Ang mga nadamam mo yung agar-aramid iti cake nanang. Met ijay sentro, Oliver anak ko. Awan latas asinay. Padala ko makalugaran tayo nga agar-aramid iti cake. Tapno saan tayo ngagplite nga agpasentro.
Ay, wan. Adda ni Nelay. Malagip ko. Iso tinagurderan ni Vincent iti cake idi na palabas a bulan. Mabali na kasarita yun, nanang. Mano ti budget yu aya. 3,000, nanang. Adda disenyo akayat yaw ta ipakustomize kaw. Damagan nyo iti apoyo, no anya ti kayat na. Itid ko ti 3,000 kada kayo. Da kayo pala ang ti makaamong agorder. Tani, adamat trabaho. Papanan nyo, Nana Risa? Ay, iti ayan da Nelay nakaw. Apay? Adala na pataga pagsaritaan, may. Agorder kayo iti cake kan kwa na, Nana? Ah, Adamat lako ka cake, Nana. ay, kwa. Ay, naka-order kami iti anak ko kenkwana. Mapankulaangin bayadan. Ay, kasta ka di? Amuyo, Nana, starter lang day chay. Awan pa'y makatawon nga agar aramid iti cake. Amangan no saan amasurot ti disenyo akayat yu. Ah, ay, kasta ka day. Wan, iso ano kasapulan nyo ti cake. Agorder kayo latan kanyak. Expertak no may papan iti kakasta abanag. Ay, inton sumaruno ah. Saan mo't analaing ni Nelly? No may papan iti disenyo ti cake. Awan amuna day jay. Amangan no madismaya kayo laeng, Nana. Nay, adda man na nag-order kan ka, bakit? Wan, ni Nana Risa, lakay. Agasam man dayta. Nakita na kano nga minti cake nga imparamid kanyak ni Vincent. Kaya't nasa wen, mayat ti inaramid mo akik, bakit? Iso na lang ta. Medyo narigat ti design akayat ni Nana Risa. Hoho, kabailam dayta, bakit? Sikapay, ti ko naman. Kitaam ngamin Ha? Nasurok asya maabulan mo nga agar aramid iti cake, bakit? Panagkunak, basic laangan ti kasta a disenyo ken ka. Amok, bulbulaan nakmanan, lakay. Ay saan? Pudno ti bagbagak ken ka. Amok analaing ka iti kasta a disenyo, bakit? Nay, awan ba't ti order ko a cupcake, Nelay? Libre daytan, Nana. Sobrang amin ti ingredients nga inaramid ko. Iso nga, inaramid ko latan a cupcake. Ay na, ay, agyaman naklaunay ah. Awan anyaman na, Nana. Mayat ti disenyo ti cake nga inaramid mao. Saan gayam apudno tinaibagan ni Cleo? May papanggan ka. Ha? Anya ti imbaga na kada kayo, Nana. Ah, ay kwa. Awan ka no ti ammom no may papan iti disenyo ti cake. Ta starter kalaan. Ngam, napanagnig kakasan mat gayam apudno ti imbagana. Cleofe, apay mo takas dito ibagbagam kadagiti customer ko. Ibagbaga. Awan amok dita, ha? Agpada talaang agnignegosyo. Di na kumamot dadaalan kadagiti customer ko, ah. Ah, nasakit tinakam mo. Taimbagak nga starter kalaang. Amok analalaing ka. Nga madimot ti kasta nga aramid mo. Oh, mitlagayam. Diyak maawatan no apay nga apalan nak. Kat si kamot ti mangibagbaga nga expert ka. Sino tinangibaga nga umapalakkan ka, ah? Ha? Saan apulos? Uray di mo ibaga, amuklatan. Na, Saan laang anam na minsan nga inaramid mo ti kasta kanyak? Mano abulan anagul uli makak. Di mo urayan amapunwanak. Ta di mo amu ti kabaalak nga aramidan. Naawatam! anya nga tati mayat a negosyo, tatang. Damat ti cake ani gusyaw. Manmanumot ti agpapaaramid, tatang.
Namuan da siguro ti inaramid mo kan ni Nele. Anya ngay ko mati connection data. Ang mga na dismayada iti ugalim. Anya? Ay, si kantumat nga main. Ala, basol ko no basol ko. Ay, awan mat dadum pabasulam, no di tabagim matlaang. Saan mat amabalain asyak ti pabasulam? Nay, nagigidan samat ti ordardakan ka bakit? Wen nga rod lakay, kasladyak malpas amin. Adapay nag-message adwa itay. No di mo kabailan, yaw di ipasam mat iti sabali bakit? Nilaang mo't Cleofe ti ammo ka mabalin ang mga ramid lakay. Kahit damagam no saan abisi. Nabayagan asaan kami ang nagsarsarita iti dayja a babae. Ay katipadas mong tulata bakit? Sayang mat, dagita nga order. Hello? Siyak daytoy, Cleofe. Anya ti masapol mo, Nelly? Nawaya ka kadita? Apay ko ma. Nagigiddan nga min ti order ko a cake. Diyak mo't kabailan nga aramidan amin. Kasta? Wen, no nawaya ka kuma, ipasak dagiti daddumaken ka. Sayang mo't. Alanganin nga min amalpas ko ita. Sige. I-forward ko ti contact number da, tas ikan ti makisarita kadakwada. Ay na, man nga rod, Nelly. Katagyaman na klauna ya. Kunak man no saan kan nga agaramid iti kay Cleofe. Adda nagurder tatang. Aya. Wen, impasa ni Nelly ti daduma a customer na kanya. Ay kat pagyamanam akan kuana. Kat uray kaskasano, adda pa'y magayam agpaaramid. Saan ati kinatangsit mo ti ipakpakat mo? Tapno saan amadismaya dagiti kalugaran tayo kan ka. Wen tatang. Kay hindi mo apalan ti padam a tao. No kasapulan dati tulong mo, di mo ipaidam. Suportaram ti arapaapda. Anyat amom ngay, amangan no dumtang ti aldaw, nga isuda mati makatulong kan ka. Kas kumaita. Wen tatang, manipod ita, kasta ti aramida. No nagbaligi ti pada tayo at tao, iti plano da, rumbang laeng amaragsakan tayo mat, saan tayo idangapalan, kan ibabain. Tati panangibaba iti pada tayo at tao, kat saan apagayatan ti apo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Sound effects, Randy Castro. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.